Jun nimla sahil ch'oolejil cho'q eere. Xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel. Jultikaq b'i' qe naq li aatinob'aal q'eqchi' a'an li nak'utb'esink qe chiru li ruuchich'och'. Li ch'ina seeraq' a'in xkawresiman cho'q eere. Li mukuy ut li sank. Qak'ehaq b'i' qach'ool xtzolb'al. Tzolqo sa' komonil. Li mukuy ut li sank. Xb'aan xchaqi'eel jun li ch'ina sank xkub'eek sa' jun raxjub'inkil ha'. Ut kikelo'k xb'aan xkawil roq li ha'. Xjiq' raj li ha'. Li mukuy kiril naq wank sa' jun rajb'al ru li ch'ina sank. Ak tixtop chaq sa' junpaat jun ruq' li che'. Ut kixkut sa' roq li ha'. Ak taqe'q li ch'ina sank sa' xb'een li che' ut kikole'k. Ab'anan, jun aj yo'onel ak xkawresi rib' rub'eetal, rik'in jun xsant'il re xkamsinkil li kok' mukuy. Naq kiril a'in li sank, ak tixtiw sa' roq laj yo'onel re naq tkoq li xsant'in. Ut aran xpurik li mukuy sa' junpaat. Xna'leb'il. Junelik xk'ajk'amunkil li usilal na'uxmank aawe. Choob'anyoxin junelik. Chinaq b'i' sa' qach'ool naq li aatinob'aal q'eqchi' a'an li nak'amok qe chi uub'ej. B'antiox eere xeek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel, jun li k'anjel xkawresi cho'q eere xmolamil li aatinob'aal q'eqchi'. Li ch'ina seeraq' a'in jwal loq' tz'aqal, jwal chaab'il, xb'aan naq naxk'ut tz'aqal chiqu chan tz'aqal ru xyaab'asinkil li qaatinob'aal. Xik qe b'i' xkawresinkil jun chik li loq'laj k'anjel, toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xkotzb'al junaq li ch'ina seeraq' eerik'in. Choonume'q esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi', jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puqtasib'aal a'in.